Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja kissú hotá hoiyum, beci dhoóñr dhoóñr point ókkol. Faille video aré beci beci share goríyo, aré beci beci oinno bái endor hañsé foóñsaiyo. Kiyán hoilé, añárar community r bútore hodún endilla hodún manúic asé de, ziín baár decór mazé furan manúic, ziíne nizoré nize dhoóñr buli hoi dawa goré, ziíne nizoré nize leader buli hoi dawa goré. Ar zendine nizoré nize beci dhoóñr uggúa maherin endilla hoiyóre dawa goré. Héndilla uggúa maincór loi, héndilla hodún maincór loi ere aziya dol óiye. Te héndilla maincór loi dol óiye de ere kessú hotá buzí faijjí. Hotár maiddómor mazé hoóidde ere, ehón duniyar mazé soledde hálot íba buzíle, ar duniyar situation buzíle, tuáñra goródde sual ín, tuáñra hoódde hotá ín, noya youth ókkole fúnibo né, noya generation ókkole fúnibo né. Yar baade hítara hotá ín hoi hoi táke. Te aññí hoóidde, ziín tuáñra hoór ín añára bilkúl no mani, bilkúl no fúni. Añára hoóide ín tuáñra fúniba de. Añára hoóide ín tuáñra fúniba de. No fúnodde ói tákile eén uggúa cómoi aibó de tuáñrare baijja baijja fúnaiyum, mari mari fúnaiyum. Mari mari óre fúnai no faille onoráre ahér enjam onorár sáñza moot di félaiyum. Héndilla hoiyé. Example, furan group uggúar nam dóri zibá RSO buli hoó. E group ibáye, ibár maincé endilla buzé de ítara hoóde ennan ek lombor. Oinno maincé hoóde ennin bekar. Héndilla buzé. Aññí ítarare hoóidde tuáñrare koume hoddúr foijjonto support goré, hoddúr foijjonto tuáñrar ficóttu koum asé. Hoóde añárar ficóttu koum no tákok gná. Enkor. Te ehón ítarar ficóttu zodi koum no táile, hítarar supporter zodi óre 10%, 15% no táile, cótor mazé, te ítara kiyólla koumor muúntu aiyóre zamila gorér? Ítara kiyólla koumor muúntu aiyóre tingula der? Fatijja ói táikke. Koumor mosala honókkan hól noór. Koumor fáida honókkan noór. Óite no dedde hone, muúntu fatijja óiye de tuáñra. Hén hoiyóre dahá di. Yar baade, aññí zettót mazé hítarare hoóidde, tuáñra ziín ham gorór ín sóiyi né? Héen hoilé yián sóiyi né, na sóiyi né, yiánor juab di no fare. Te aññí hoóidde tuáñra goródde ín golot. Sóiyi no. Tuáñra duniyar mazé activity goródde ennin, duniyar mazé koum loiyóre milmilat goródde ennin, oinno oinno uggúa zat loiyóre. Oinno koume tuáñrare siné né? Tuáñrar koumor uggúa zibá murubbi banaiyó, ibá ki elómdar né? Ibár matár mazé gílu asé né? Demak asé né? Buddí asé né? Akol asé né? Honókkan vision asé né? Honókkan koumore héndilla rasta dahái di fare né? Rasta asé né? Yiánor juab nái. Yar baade hoóidde tuáñrar uggúa plan uggúa asé, ze plan uggúa tuáñra banai raikkó, plan ibá ki, tuáñrar moksód ki? Héen hoilé moksód ibár juab di no fare. Honókka zodi koumolla zodi plan ó nái héen hoilé, honókkar rasta ó nái héen hoilé, rasta mani plan, road plan area. Te koume tuáñrare hon hísabe support goríbo, hon hísabe tuáñrare koume saibo? Tuáñra soódde tuáñrar koumot, tuáñrar bútottun tuáñra zerbadi Banglar bútottun, refugee mazé furan zerbadi Bangla ziín asé, iínor bútottu tuáñra leader basite sór, koumor repatriation goródde héçe tingula dór, koumore fargarai de saibo hoódde híkka tuáñra tingula dór. Tuáñra kene Borma koum loi mili saiyó, kene Mog bagir loi mili saiyó, kene tuáñra Bangladecor sorkar loi mili saiyó. Tuáñra honókkan rasta no foórar, tuáñra mani ek goittó soódde ki? Héen hoiyóre ar honó juab nái, honó sual nái. Tétolla hoódde, iín añárar koumor bútore endila endila manúic endin koumore tabáir mazé loi zadde, héndila buzá za. Example, hítara hotár mazé, hotár mazé hoibó de, fólana endila hóraf, fólana endila goijjé, fólana group ibá endila hóraf. Añár dilor mazé aññí asé de na hoóidde, añáre zodi Allaye zodi Arkanor zobinor mazé loi giyé héen hoilé, Allar hókum asé héen hoilé, aññí zodi Arkanor zobinot zai ham gorí héen hoilé, aññí basi, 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 basi óre koumor bútottun zendin háiyen asé, endinore sáza diyum. Fainal sáza diyum. Ítarar ahéri sáza zibá asé íba diyum. Héndilla añára sókto goríyore ítarare ki goríyum? Tarár uore sulluk goríyum. Kiyá hoilé hítara buzé de, hítara hoó de ennan bek. Bangladecór kempor mazé hítara átiyaror bol loiyóre, gundagiri goríyore, hítara koumore ki gorí fare? Koumore manai fare. Baár decót asé de endinore hítarattú honó bol nái, séppa hítara gal loiyóre, demak loiyóre, honó ekkántu nai goi no fare. Endilla. Tétolla uggúa koumolla tuáñra ekkán plan banai raikkó hoilé yián gán ekkána gorí zanai diba. Ela ze honó uggúa group, honó ekkán plan táke. ARSAr uggúa group zibá asé, ibár bicí maincór loi dol óiye, ar bicí maincór loi mobailor maiddóme hotá hoiye. Ar tarár bútoror baáror hotá zane. Zani de hítarar plan asé de, hítara Arkanor zobinoré azad gorón, tarár plan, tarár moksód. Arkanor zobinor mazé jihad gorón, Arkanor zobinor mazé hítara kamiyabir sáte ziton. Arkanor zobinor mazé Rohingya koum tái faron, Arkanor zobinor mazé Rohingya koum tákiyóre bocobac gorí faron. Rohingya koumor hók loi faron, hítarar vision. Rohingya koumor moksód ziyán asé, górbari, zindigi, life solai faron. Rohingya koumor moksód ziyán, hítarar moksód yían. Te héngila óile ehón haré support gora foribó, haré saá foribó, har fisali zaa foribó. Koumor fuaindór youth ókkolóttun hoikká zaa foribó. Agor agor bura bura zuna ókkol ziín asé, zendine dece bidece zaiyóre zunagiri gorér. Iínor fisali dóille gobone noya youth ókkol miliyóre, noya youth ókkole ekkán road plan banaiyóre, héndilla moksód ziyán asé, mongzile moksód ziyán asé, yían hásil goille gobo. Tétolla hoómodde añárar koumor hodún akol buddí sára insán, ziínottún demak ek parsent uddá nái, héndilla hodún insáne koumor muúntu aiyóre tingula dedde, yíanoré koumottún ki gora, reject gora foribó. Ar añára social media mazé asé de Rohingya koumottún ebbe nái goléo 4-5 lak manúic nitti bitti social media mazé táke. Ere zodi social media mazé bút gore héen goilé tarár fokké uggúa bút no fore. Tarár fokké uggúa maincé ki no de? Honó ekkán bála mocuwara no de. Rohingya koume zani fare de, hítara hodún Bangla, hítara hodún Rohingya, furan Rohingya, agor zobanar Rohingya, Bangla boni giyói Bangladecór mazé lari dúñri biya goríyóre tará héçe bocobac goré, Bangladecór nationality faiye. Héndilla hodún insánoré Rohingya koume, Rohingya koumor nomainda bointo no dibolla, yían Rohingya koumor moksód. Rohingya koume híanoré reject goré. Hétolla bóli, añárar koumottún ziín hodún noya youth ókkol asé, endinottún uggúa politics siyasot goré de héndilla uggúa fuaindór team bana foribó. Zibáye road plan diyóre nizor koumoré rasta dahá di fare de héndilla. Zibáye policy duniyar geopolitics kélaiyóre nizor Arkanor zobinoré loibolla héndilla sóru saman átiyar hásil gorí fare de héndilla geopolitics kéla foribó. China loiyóre, héndilla dóro oinno oinno country loiyóre, Bangladesh loiyóre. Ehón añárar muúntu honó uggúa héndilla Rohingya koumor team no tíyadde hétolla, Rohingya koumor nomainda tuadde Bangladece, Bangladece yían Rohingya koumor nomainda nuaiyédde muúntu hétolla. Héndilla hodún bura bura zuna asé de, íine fatijja gorédde héntu uggúa basi loibolla saádde. Hétolla añárar koumottú beggúnottú miliyóre, refugee ma 10 lak asé de ínottú miliyóre. Refugeer bútottún uggúa héndilla talent ola fua, Rohingya koumor uggúa team banaiyóre héndilla muúntu házir gorí diya foribó. Ar zibá uggúa Dilma Muiddar group buli hoi asé, itará uggúa dhoóñr team banaiye, dhoóñr uggúa group banaiye, dhoóñr uggúa tará supporter asé. Te itará Rohingya koumor nomaindigi goríbo hoór, yíanor mazé onorá Dilma Mot hoódde íbaré ki buzó? Híbattún honó road plan asé né, honó ekkán moksód asé né? Koumolla ham goríbo de héndilla honó faida híbattún koume hásil gorí faribó né? Híbe koumottú hásil goríbo de yían nalager añárattú. Koume híbattú ki hásil gorí faribó? Yían saá foribó. Zodi koum, zodi beggúne zodi híbare, zodi híbattú faida dekór, héngole koume híbare ki gorí faribá? Cuni faribá, híbare basi faribá. Híba noóile aró uggúa dhoóñr mufti asé, mufti híbareyó basi faribá. Dilma Muiddare eddhíkka goríyore, íte uggúa Háyen bóli hoiyóre duniyar mazé nam dak óiye de endilla manúic, íbaré eddhíkka goríyore mufti baré muúntu aníba. Las no faillé. Eddúr óile buzí faribá, aziyar bídiyo eddúr bicí lamba gorí bídiyo ar tuiltó no sair, kome fúinto no sa. Cíyar goittó no sa. Hétolla bóliyoré ze ziyántu fúno hénnantu gurufe gurufe cíyar goríba, oinno oinno báiyaindór hañsé foóñsaiba. Añárar koumor zin burá turá zúna dhéila musará asé, iínoré añárar koumottún rijek gorá foribó de yían ahéri fainal fáisala. Eddúr óile, assalamu alaikum.